Wat deit dat goot, en Jacke an to hebben. Ik bün di so dankbor, dat du mi doch noch weerhaalt hest. Löövst du mi denn ok, dat dor nu wiss bloots Tee in was? Ja, dat hebb ik utprobeert sülvst nu. Ja. Aver een Nacht in Buten hett di seggt, heel goot, dat de Kopp mal free is. Oh, ik bün so dörklöömt. Aver nu em anners wat, dürv ik heel ehrlich mit di wesen? Ja, dürvst du. Wi sünd ja beid goot wat Manns, ne? Dat stimmt. Un ik kenn mi ja mit Ernährung un Kalorientellen un so'n Schiet överhaupt neet ut. Dor bün ik bi di, ik ok neet. Nu heff ik mi heel Nacht Gedanken maakt, ne? Wenn wi nu midden in Nacht, also Punkt 0 Ühr nachts, en Pizza eten, Ja. de Kalorien, de dor in sünd, tellen de denn för'n Dag oder för'n nächsten Dag? Dat weet ik neet. Och, denn sünd wi ja al mit twee Mann. Wat hollst dorvan? Wi eten vannachts Punkt 0 Ühr en Pizza. De hett denn ja null Kalorien. Ja, dat kunn klappen, aver denn mutt wi denn, hebbt wi aver een mitnanner, wat 60 Sekunnen is en bietje knapp för dat Eten. Ja, wi mutten denn heel flink eten. Ja. Liebst mi nu denn ok noch en bietje? Ja, aver vun Afbrook laat ik mi neet.